Rupa di Nabi Yusuf cahaya bulan pengesang bulan purnama. Rakyat Musa yang pandang tersiani badan kebidhan terasa. Rupa di Nabi Yusuf cahaya bulan pengesang bulan purnama. Rakyat Musa yang pandang tersiani badan kebidhan terasa. Allah sikati dua laksa peneribe Nabi kanu penyata Allah Bandung agam gandara mukjizat bermacam-macam rupa. Allah sallallahu Allah ala Nabi Allah Nabi Muhammad Sayyidil Mustafa. Allah sallallahu Allah ala Nabi Allah Nabi Muhammad Sayyidil Mustafa. Allah suara Nabi Dawud cukup lemah lembut ana suara kebidhan dengan pekeringan si dusuban si gitar dengan biola. Riak yang tengah dilek kebidhan jadeh lesi ada dengan laju. Yang tengah tada dilek kebidhan jadeh lesi ada dengan laju. Allah sikati dua laksa peribe Nabi kana penyata Allah Bandung agam ngandara mukjizat bermacam-macam rupa. Allah sallallahu Allah ala Nabi Allah Nabi Muhammad Sayyidil Mustafa. Allah sallallahu Allah ala Nabi Allah Nabi Muhammad Sayyidil Mustafa. Allah Nabi Sulaiman rakan yang terkaya nalain dalam dunia. Awak tegejama dengan radapan angin si atau di bawah. Lalatkan dengan si damandum yang binatang jerna pegabah. Dengan kuasa Tuhan Nebilia Allah lepo yang kuasa. Allah sikati dua laksa peribe Nabi kanu penyata Allah Bandung agam ngandara mukjizat bermacam-macam rupa. Allah sallallahu Allah ala Nabi Allah Nabi Muhammad Sayyidil Mustafa. Allah sallallahu Allah ala Nabi Allah Nabi Muhammad Sayyidil Mustafa. Allah sakit di Nabi Ayub tumbang ular jauhan gonda selesara. Rakyat mandum dibenci istri yang tak dari mandum kaji lupa. Namun ketuhanan si dagangnya nana lalang fikir kudika. Malam kadengan ura bandum nesera ada bapa yang kuasa. Allah sikati dua laksa peribe Nabi kana penyata Allah Bandung agam ngandara mukjizat bermacam-macam rupa. Allah sallallahu Allah ala Nabi Allah Nabi Muhammad Sayyidil Mustafa. Allah sallallahu